Kachingthur amole palidamji seta kechengsi ke tovar mesen nangji. Bonta penang an adim abangke tovar le mesen setame angbong malom langroi kedokok pen dolong kavedet ajok rat atum kacheleng nang abangke penang an akesung nangdokok titi. Laso kesung pen ajok rat atum abangke parai harai kachekapji aphan kesung kedokok pen ajok ko-an ma kachingthur nangji ta chingthurdun thekthe. Lasonsi Duarbagori constituency angkang Dadhora polling station along kedamtang chiklo jonni aphrang Diplo langroi lang kethe pen ajok Bronson Ghat along monit atum bike kecharchong a video social media along penang an viral lo. Bangso video ketheklong pen ajok rat chari asongja atum jasemet EM Richard Tokbi lapen MLA Doctor Numal Momin atum RDNC PWD department atum aphan pasurvey damsi lapen World Bank Finance atum akerap pen prapjin pen RCC bridge kekimji aphan sai dengponlo. Bonta Bronson Ghat pen damchot meter 400 sose chet adim Diplo aroi thot phelang keram aghat along amata gari kachingthang. Chek atolong lang kepondet pen ajok bike kecharchong amohor klanglilo. Neli do ke dak Dadhora polling station under si dolo, la Diplo aroi, dak ke phelang keram pu aghat lo, dak har dopik lapen lang simi current dopik pen ajok ihum a Bolero pickup lapu kedang aphan chesiklo setame alangtum hadak gari chingthang dun pen apot non kangdoilo ta un-edet. Lasi sorkar atum aphan kachiningri ladak arat atum lahelo, athe ladak atum isi a culvert kenang do. Nangpo seta ladak ke non lang kethe pen apot tovar kahar nu kanat memen bangthek thek pen gari hapu na suiphitlo setame ingdoibomlo, penang jirdinglo atum dak kangdoi seta chingthang longlo un-edetlo. Lasi sorkar pen ladak isi bang slab culvert atovar kipi akenangsot isi neli ahin pen tame matha. Bangso aputhak rat atum pen kaningjepon abangke bangso adim along dolong kekimvekji aphan Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi lapen MLA Doctor Numal Momin aphan chingki chethan damlo lapen prapjin pen nangkimpivek nangji pusi choningri damlo pusi ningjepon. Acha, acha. Ada dak sorkar pen dak culvert kipi ba dolong kipi aphan thang alam chak ave bo dak di? Non alam chak ave ta nelitum la sir aphan, MLA sir pen hala EM sir aphan tum choningri bomlo. Dolong ba pi aphan la longni non prapjin pen dolong. Acha, acha. Mesen po si nelitum la. Dolamara mane dak nelitum Dadhora rat atum. Nelitum ta he son choningri pen sir aphan tum chohanglo lasi. Papitoi ba prapji aphansi alangtum aphan nelitum kadokave ta choningri hul. Kachingthur amole pale damji seta kechengsi ke tovar mesen nangji. Bonta penang an adim ke langroi kedokok pen ajok tovar le mesen seta parai kekapji aphan akesung dokok titi. Lasi bangso adim along mesen adolong semar pipon asonte mesenji. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live.